Ka Shillong West ka kelalong ka konstituensi kebanekong Hanoba Shillong ban pentrikam da ka project Kitchen Garden lani ikperit bantung jhur da ka thong bawat kito ki bomdon jaka lani ki basyong wairu kinyo bantung jhur tung jhap bani obam hi halaying ya ketika project la plai pejba da UMLA ka thany uba Mohendro Rapsang ha ka jialang ka balong hamadan mauprem ha ka ni ka smisa jan syaki sauspa arpo teli kilongying ki bahap ha kate ka konstituensi Kitai kisong Kitchen Garden, bau MLA usam ha ketika sengi kikan thup ya kejaka tung jhur nang ta kasbo dawai baru hadu kisambai jhur. Om tangkata UMLA habakran ha ketika jingalang ulai turu bakane kadai tang kajing sedang here hakis number 1 kinsa pen bun syusyu kinong yo jing mentoy. Syua kane layo ka jingkran ru na ki officer katanat karab karyang ki balabatai benia ya ki jhur bagi nong syong kila bantung ha ketika jaka belasam da UMLA ha ketika sengi. Layo ru ke jingkran na kisengkan te kumjuru na unoya lam bakmat jong UMLA uba mait pakenteng na lor ke jingkran na kinoya lam shnong. Borba when source ya gini kitial bak niyo ban display matasi bak niyo ban sam matasi kubesh bu ni piba pila namar ba ini kitial sisya yelong kitial kuba hab ban peknya hab ban wat ba but hab ban baik dah juga long the best of the best umumnya klan di bawah pira mo begitu ban ai kitial long the best of the best na ai kubiru yau chief minister beron prom bakani ka program kani ka scheme kani ka collaboration happening ka MLA scheme but the chief minister special development fund klem da ai ka fund na chief minister ru but Kem ban collaborate bat ka fan jong ameli minum la banyak penpoi kat kini ki tiar kita ban so siki ngali kudu chief minister ngakren ngoong mengadon koi ke program kata kini ka kitchen garden program ban ngadon kam ya ka fan ka collaboration happening WMLA scheme but the CM special development fund from the hesitate kendong ulah sanction ni kena scheme. Ni combine ni kena scheme pro arliang nakaliang jong ameli bat nakaliang jong chief minister kapoi do katsan la cerita. Kani ka idea ban sedang ni kini kasu ya kani ka program kom kani kitchen garden. Kalau halor ke jing ja ki bon ji jing yesham jongi bat hapor mengapai apa ngai kendu SK3 jong darbar snong moprem ia discuss dengan ke issues Hong Kong kalau mau begini start ikan kitchen garden yang beli kan yang ada we pelok dengan apa hikai ya kini rukom tengok oman rukom di ang bakharmo dari apa veterinary society to kepiang kong pila kong banjir ikini beneficiaries na IT api banjir ikini beneficiaries na moprem yang ngala but ila saksi kita tang yo adu aspas hobot ibadam series na po moprem but hagujo po na extend ya kani ka program sa tuwi kita basnong lo kabot nyotli kita basnong yo ban extend ya kani ka program tangba ngamiyo ban pa kita kiwepad kita basnong aspas hobot ngut kita series jog kiwepad kita basnong siya ka training bakla kim kapor but itom padiyo slot banyak kren but veterinary society na mata training ndai kampe ka training jong kita ki aspa spomut ibrang bayo jet mai yinsi yo dia 2 to 3 days training program but veterinary society but katakan di in collaboration but ka state government kai kini kar kitchen garden Bila iyo sko naki expert bila keren iyo sko naki bedif series kibala batai kibala su iyo training mat nasubun sibur ya kini kiseng kente jom barko kido basnong bakila ya jir ya kini beneficiaries banyak wan sekamat banyak simberta ya kini ke program kumun susdang ya kini ke program ngala ban ai hakani ka por yang ka grow bags artili ka grow bag artili ka compost bin namta iwi beneficiaries but hagju ka por ngala ban ai usumbai bakini thung hakani grow bags na shim
Bakani ke jing ai bat kani ke jing le kan mentoi sibun ba ye ki long ye long sem ye ki kime long kime kamne tangi long kime kani ro kan hikai ye ki kun ki ti jong ki makin ya don kan mensi man ye trailang ye kani ka kam labun ba ki long ye ki long sem kimju ki kun kimju tepsu ye kani ke jing tung jing te bat lemma kani ke program nga kime ti ba ki kun ki tiru kini shim interest but ki kebir kin khot yi pun ki kini kai ye kini jungtung jingtap ba ni ai man la ki ki kini ke program ke bani kong tam ko 4 juta hakum kini program hanglo no ko constituency state ni Brockway but kini ke program ke bani kong tam hakani constituency jungi but kan kini ba kini program kan long ke job but kan peni luksa ya ki way ki constituency ki badan hagari to urban areas na community ba barokay kin muntoy na kani ka program banga ay na kalian na UMLA ba tu na kalian do chiefness ka ba kan muntoy sibo numday tang ya kayeng long yeng sem da rei community hi barokay pilihan ke jenis lok pranong ya tungjing tung hapo ipuntoy jempi hidong jempi ya sulok ya form ya kami ke group ya keli ya wajib tiap kumno kami kumno jingtung jopi kumno jingtung jopi lo within that group jopi we pentai senang jopi ya share ki ideas ya share ki sembah ada piadon ya share ki niki jingli jomto na to group back na to jingtung jopi piadon ko we community development kamdai tang idea macam tung be piadon lu idea jong community development community get together na kibok ruwangi pi baro kai wesim beta hagri fi ban ana ai kubik kepang ya ka sengden thai jong ko mau prem ibala sim kat kani galat ka jingkit kri ban pelong ya kani ka program ka bajwa sai khao ki jur ki jeb ki to ki bangim pendar kamsu ki ong ki kitchen waste nang ta kisok pada ki bala jelok kamtam le kakan usok kenpor kilong ki batam ya kasbo ban ya kendalami nak tu ban apply ya ki jur ki sentir do kumju ti kumbangan share bat fi mata ngangala le ya kani ka jingtung jing tap la bon snema ngaju tung ya ki jur ki hayeng rei ngam dalla ba ban pelong yaki kamtam le so sa ti daga bangal le ya kani gerkom ka ki kai ki di ka Bethany society nga i ula kham long ula kham he ba ula kham bun kejengmi ti bat nga apply ru ya ki sentir ru kumju bat nga yo yu sentir ru uba phu bahasa ba un phu nga apply nama ba usentiru ulang ubadan kam bat benpu ya ka yeng kasem bat kumjuru ya ka sinong kata ini ka urban but peri urban areas nomor kamdon chu baja ka khendo kong kani begini thong te nila ban sotu ya kata nomor ba nila ban bu ya kita ki grow beds hagnu nu chaka ka belum convenient yangi let's say dangin kwa benbu sha terrace nila ban tangi don compound nila benbu hangta also te tangbang ni ben kenma ko we ngim de benbu iki ka jaka bedum bat ka ba singam dapi plan benbu shibun ki grow bed te pide ben pelai saka space pini yok ben yai na pring ding ki guru bet hagaba hakapor ba phi pet ki jingthong jong phi hakapor ba phi ot ki jor ki ba phila ilong ban ot ki jor sla ki jor ya ki roots kum ki kajor ba ki beat ki ngatrai kan namar bagani gede ka kitchen garden kade ka system ka bala plan ka long small scale kamne ka light scale te ngatrai hang ni kan dan problem jong ki jingpang ni ki khnyang ki banwan ban attack ki gitu ki chor bat ki jingthum jong pi wala ka taru
let's say lada PUE no bekidan kita ki nyang ba kita ki jingpang ki highway ar isla jung kita ki jor jingter jingtung jong pi weng no mar ba berat ki shabajai ni ki we ki jingtung wanung bu lang hajo balada PUE bo dal nunung jingtung bala hamtalat ba ubala sya nyen ben hakini ki nyang ba hakini ki jingpang rat dengkong tengrai liau tau jingtung kenang bakiwi ki jingtung hajan pre kinum long susceptible banyo lang ya keju jingpang so jan kiban yarap yaki bakin yeng ki kijap jong kini ki bo amle jongi wale hakini ki laislam dengan sim thani kapur ngai ngasukwa panong ipi ba kum amle hangni sisa ki nga ba payoff ya kan politics ngaman se kini ga election ka jan starlai panai Bertiap dulu bang ada yang lain kita bersama berapa jo pak langrap sang. Namun saya kan apa keren ini. Nama orang Malaysia ni jukam keren kan. Kompetisi orang kita jukam keren. Sambil kita juga apa keren. Tang bagi kam pada kibatai kam jam. Sementara nakaliang jonga kuno nosong sedang juga sedang berfirman. Kawai dong kau boleh tuai pi bang ni nakaliang juga meni buat ki kamera CCTV hang ni lah pendat hang ni kesudah macam ni ibu sangdar kumba arfi berlak tengah tambah iyo lingba jong skim jong sian berkini kamera mentah kena kajing sosman mereka sedang kahai macam ni mereka berfitip mentah bon i jingeto ATM i jingen 4 kali kini kita bon kajing jah ni so hande kajing don jong kini kamera Barka monitor kadang direct hapo London Z police station para jalan para outpost. Kanya rap ya kinang sok snow but kumjor ya kita bertemu hande itam snew kinapa perkhat spasim. Kabahar pada ngomong pakai fi lang ba. Kung amene ulo persang bani rap ya kinang kami haga bon kidang. Mentaro ngomong fi kiai kita ni temu dengan le mata amene job yang hakni ga sem ga barwan kajing temu jo amene kala dan lupa nomor balai kondong yang ngomong ai fi mende ba amene kaktian bulan kam job kam mentai hina samla baro ngila dan lupa kata project plan ga songi ba masin job election hakni kanti barwan amene ka scheme ga ni sayo arkner siteng banusnem Syukur kania cikna samla nila panai banwai samla na kawai ka samla silak bakin sengkam senjam jong-jong ndai so banisna nala banisna serok kania kam kadai ka kam jong PUD kadai kam jong PHC ban prion kalai kadai kam jong misian kamdai ka kam jong amene kadai kam jong amene kadai ba la dau job nang ni satman ni rap ikon samla nomor hende ngimla ban keluar kam jam sarga menciklar thok ngimla hende ni rap ikna bakin yang akan jong kijat kata kadai kamera jong amene